La fougère fait partie d'une très grande famille de plantes. Il en existe près de 9000 espèces. 6000 sont des espèces tropicales, il en reste quand même 3000 qui vont s'adapter à nos régions un peu froides et qui pourront aller dans nos jardins. C'est une plante vivace. Il existe des fougères toutes petites, tapissantes, qui peuvent servir de couvre-sol, ou de très grandes fougères, des fougères qui peuvent faire plusieurs mètres de haut, comme les fougères arborescentes. Ici, j'ai choisi des Mathesia, des Dryopteris et des Polysticum. Les fougères ont la particularité de ne pas avoir de fleurs. Elles font, comme les champignons, des spores sous le feuillage. Je vais choisir un gros pot, mais on peut aussi installer, bien sûr, les fougères au jardin, dans un coin à l'ombre ou à la mi-ombre. Et en terre de bruyère, elles adorent les terrains acides, très frais. Ça pousse relativement mal, voire très mal dans les terrains calcaires. Je vais installer, bien sûr, des billes d'argile dans le fond du pot, environ 5 cm. C'est une plante qui aime bien les terrains très bien drainés. J'ajoute, bien sûr, le feutre de jardin. J'installe les fougères dans l'eau pour bien humecter la motte. Je défais les racines pour les installer dans mon gros pot. Le pot est quand même gros, je vais rajouter une autre plante d'ombre, le chêre. Le chêre rouge, ça va être sympa. Ce sont bien sûr des plantes d'ombre. J'aurais pu aussi rajouter des hostas ou quelques lamiers, voire de la pervenche. Qu'est-ce que ça donne? Ça vous va? Pas mal. En pleine terre comme en pot, il faut bien sûr les arroser à la plantation et le plus régulièrement possible, puisque le terreau doit rester bien frais. Je vous conseille même de les pailler en surface avec de l'écorce de pin par exemple. Vous pourrez fertiliser ces fougères au début du printemps, puisque les fougères sont en terre de bruyère, c'est une terre relativement pauvre. Elles apprécieront beaucoup un engrais universel. Comme les œufs chers, les fougères ne réclament pas tellement d'entretien, puisque le feuillage peut disparaître en hiver en fonction du froid, mais il peut rester persistant, voire semi-persistant. Il suffira de nettoyer ce feuillage au début du printemps.